Uyaxokozela le. Funa izikwele zifuna uzi-challenge Silibona. Ah, zinto zaqhabalaka yi-dimension yesithathu, icala liyacaca. Abantu abadala bebefuna ozalwa kuqala. Ah, thabatha isikhala zohlaba, sithatha amanyathelo ngoku kulungelo umsebenzi. Ubuvila bume ngenyawo, isimnyama sihleli. Nantsi le nkanyamba, ha, ikhupha ixakaxa, soze siniyeke. Amathumbu atsaleke zintlungu, amatheketheke siyazizisa. Chiza lezifo ukumculo lidliso, sawuvela sesiyimpiliso. Khoboko siyakhulula, daka siyonyula, xhoba siyahlangula, siyohlula. Ungababuza amahlande enyuka, siwaveze kwiintaba zeyiphutha. Babuyile ababhali baphethe amasiba njengezikhali, yincuntsi emhlabi. Sithandazela imibongo ezaniphilisa ngaphakathi. Hlala kukuhlanga, bayashwantshwatha, bayateketa abantwana. Inene le idinga isikhalo sencamazana. Watyibeka ngolo hlobo umbhali enyembezana, lo mbhali wayenyembezana.